Il était une fois un petit garçon nommé Léo qui adorait dessiner. Mais Léo avait un petit problème, il ne connaissait pas encore très bien ses couleurs. Un jour, alors qu'il dessinait dans sa chambre, quelque chose d'extraordinaire se produisit. Son crayon préféré se mit soudainement à briller. « Bonjour Léo !» dit une petite voix. C'était Arc-en-Ciel, une fée des couleurs qui vivait dans sa boîte de crayons. « Voudrais-tu partir à l'aventure avec moi pour découvrir le monde merveilleux des couleurs ?» demanda Arc-en-Ciel. « Oh oui !» répondit Léo, tout excité. « Les enfants, voulez-vous aussi partir à l'aventure avec Léo ?» Arc-en-Ciel agita sa baguette magique et hop, ils se retrouvèrent dans un grand jardin. « Regarde cette belle fleur !» dit Arc-en-Ciel en montrant une rose. « De quelle couleur est-elle ? Vous le savez les enfants. »« Elle est rouge !» s'exclama Léo. « Comme les fraises et les tomates. »« Exactement !» applaudit Arc-en-Ciel. « Et regarde là-haut. » Dans le ciel, un grand soleil brillait. « Il est jaune !» dit Léo. « Comme les bananes et les poussins. » Pouvez-vous nommer d'autres choses jaunes ? Soudain, un papillon se posa sur l'épaule de Léo. « Ses ailes sont bleues !» dit Léo, « comme l'océan et le ciel. » Arc-en-Ciel sourit. « Tu apprends vite, mais sais-tu ce qui se passe quand on mélange ces couleurs ?» Elle agita sa baguette magique. Le rayon jaune du soleil traversa une goutte de pluie bleue. « Hé, regarde, un arc-en-ciel !» cria Léo. « Combien de couleurs voyez-vous ? » « Dans l'arc-en-ciel. » Les couleurs adorent jouer ensemble, expliqua Arc-en-Ciel. Quand le bleu et le jaune dansent ensemble, ils créent du vert, comme l'herbe sous tes pieds. Léo regarda l'herbe avec émerveillement. Et quand le rouge et le bleu dansent, elles créent du violette, comme les jolies fleurs de lavande là-bas. Pouvez-vous trouver quelque chose de violet autour de vous ? Pendant toute l'après-midi, Léo et Arc-en-Ciel explorèrent le jardin, découvrant toutes sortes de couleurs. L'orange des carottes qui poussaient dans le potager le marron, des branches des arbres, le rose des fleurs, de pommier le blanc des nuages. Qui flottait dans le ciel à la fin de la journée, Arc-en-Ciel ramena Léo dans sa chambre. « Maintenant que tu connais le secret des couleurs, dit-elle, tu peux créer des dessins encore plus magnifiques. » Léo prit ses crayons et commença à dessiner toutes les belles choses qu'il avait vues. Le soleil jaune, les fleurs rouges, le papillon bleu et bien sûr, le magnifique arc-en-ciel. « N'oublie pas, dit Arc-en-Ciel avant de disparaître, les couleurs sont partout autour de nous. Il suffit d'ouvrir grand les yeux. » Et depuis ce jour, Léo voit le monde différemment. Chaque fois qu'il dessine, il se souvient de son aventure magique avec Arc-en-Ciel et de toutes les belles couleurs qui nous entourent.